Атеатр азы асезон ҿыц крызҵазкуа хҭысуп. Ииуеит аспектакльқәа, аԥсҭазаара иаларҵәахуеит атеатртә культуреи уи аԥсҭа хазҵо ауаа иртәы зҳәо апроектқәа жәпакы. Атеатр амаҵ азызуа рзы, уи иаҭаауа рзеиԥшгьы асезон ҿыц есқьынгьы агәыӷрақәа адҳәалоуп. Большое событие для нас, для всех. Премьера сегодняшнего произведения, спектакля. Мы все надеемся получить массу эмоций. Я сам впитал очень большую любовь к сцене с моего раннего детства именно в этом театре. Меня отец в месяц один раз точно всегда привозил с Агудзеры сюда в пятницу, вот, посмотреть на абхазские постановки. И вот у меня с детства эта любовь была привита уже тогда. Поэтому берите своих детей, приводите их в Абхазский драматический театр на вот такие вот премьеры. Аԥсуа театр аҿы ииубилеитә 95-тәи асезон аартра ҭакԥхықәрала иазнеит. Ари ахҭыс хыԥхьаӡара рацәала иаднаԥхьалаз ауааԥсыра араҟа еиҿкааз ацәыргақәҵахь азҿлымҳара ду аадырԥшит. Нас ишԥа, ицәырган хәы змаӡам аекспонатқәа. 1962 шықәсазы Штернберг афишазы еиқәиршәаз аескизқәа, иара убас усҟан еиқәыршәаз афишагьы. Аспектакль аҳәынҭқар ҟьантаз ахаҭа акәзар, уи аиҭаира машәыршәа иҟамлеит. Атеатр адиректор хада иазгәалҭеит, аиубилеитә сезон злаадыртуа ари аспектакль уи иалахәыз актиорцәа, акорифеицәа раҳаҭыр абареи ргәаларшәареи ишазку. Ари акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа театр аҭоурых аҿы еиԥш, Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿгьы. Аԥсуа театр аԥсуа бызшәа ахьыҩныҩуа, ҳаԥсны жәлар рҭоурых аазырԥшуа, ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи мырӡуа иҳашьҭанеиуа абиԥарақәа рзы ишьаҭамырӡган иҟоу акультуратә хәышҭаароуп. Аспектакль иалагаанӡа ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адиректор хада атеатр аҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатәқәа дырзааҭгылеит. Хымԥада, урҭ рхыԥхьаӡараҿы апремиерақәа. 95-тәи аиубилеитә сезон азы ҳгәы иҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Атеатр уи раԥхьаӡа иргыланы арҿиаратә усуп, убри аҟынтә раԥхьаӡа игылоуп аспектакльқәа. Ҳгәы иҭоуп иааԥхьо арежиссиорцәеи аԥсуа театр арежиссиорцәеи иқәдыргылараны иҟоу аспектакль ҿыцқәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит Дырмит Гәлиа Камачич, Витали Амаршьан Аԥсҳа Леон, Алықьса Гогәуа Елана, Шекспир Аҳ Лир, Витали Амаршьан Аԥсҳа Леон, Иван Папаскер Аԥҳәыс лыпату ҳәа убас егьырҭ аспектакльқәагьы. Октиабр инаркны февраль мзанӡа иаҳԥеиԥшуп агастрольқәеи афестивальқәеи хԥа. Аԥсуа театр атруппа цараны иҟоуп Нальчик, Уфа, Владикавказ. Иара убас ҳгәы иҭоуп амҩаԥгара аԥсуа театр аҿар адзыԥхьало апроектқәа, иаҳҳәап, Урыстәылантәи ахҳәааҟаҵаҩцәеи адраматургцәеи адыԥхьаланы, Аԥсны аӡәык-ҩыџьак иадамхаргьы иалԥшааны, Урыстәыла аҵараиурҭа иҭаларц азы адраматург азанааҭ ала. Уи апроект иахьӡуп адраматургцәа рлабораториа. Еиҳагьы узыргәырӷьаран иҟоу ахҭыс, 2026-тәи аҵарашықәсазы Урыстәылаҟа аҵараҵара иҳашьҭуеит хаҭала аԥсуа театр азы актиорцәа ргәыԥ. Аԥхьарбара ақәыргыларазы дааԥхьан зҟазара ҳараку Аахыҵ Уаԥстәылатәи арежиссиор Тамерлан Дзуцев. Аспектакль 25-ҩык актиорцәа алахәуп. Уи аус адызулоз арҿиаратә гәыԥ маҷым, хымԥада, ҟазарыла ахәаԥшҩы дхызхша аспектакль аԥҵара рылшеит. Лашарала, музыкала, костиумла уҳәа аспектакль аиҿартәышьа уаднаԥхьалон. Актиорцәа рыхәмарра, ҳәара аҭахума, еснагь еиԥш уажәгьы ухнахуан. Аспектакль цонаҵы ахәаԥшцәа изныкымкәа рнапқәа еинырҟьон, рызхараҵәҟьагьы иагьыччеит. Ҳазхәаԥшыз аспектакль аԥсҭазаараҿы иҟоу ахҭысқәа зегьы лабҿаба иаартны иаҳзырбо, аԥсы хазҵо ҩымҭоуп, рҿиамҭоуп. Сара даара гәахәа соуит сахьахәаԥшыз, ари қәҿиара дуӡӡоуп ҳтеатр азыҳәан. Даара ибзиоуп. Профессионал дуқәа хәмаруан, ибзианы ихәмарт. Убыртәы атема зегьы иртәуп. Зны-зынла аҳәынҭқарра аҟны аус зухьоу ихы дазхәыцуазароуп. Сара аҳәынҭқарра аҟны аус зухьеит, ус иҟоугьы ауаа ыҟоуп аҳәынҭқарра, аха аҳәынҭқарра аҟны зегь асҵәҟьа иҟаӡам, асҵәҟьа ихыҟоу аҳәынҭқарра ихыбгоит. Христиан ироль назыгӡаз Руслан Шьакаиа иан, Аԥсны жәлар артистка Манана Шамԥҳа лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшын ари апремиера. Даара сгәалаҟазаара бзиоуп, даара исгәаԥхеит, абри хлафк еицны ихаҟарҵаз даара ибзиоуп. Убри аҵакы иӷәӷәаны иамоуп, аҵакы, аҳәынҭқарра, ажәлар, абри зегьы анкьа ишыҟазгьы, уажәыгьы убыс иҟоуп, аҵакы ду амоуп. Алаф бызшәала апроблема дуқәа аҳәоит. Убри даара исгәаԥхоит. Актиорцәа бзианы ихәмаруан, даараӡа ибзианы ихәмаруан. Аҳәынҭқарқәа аҩыџьагьы даара исгәаԥхеит. Апринцесса молодец вообще. Даара дысгәаԥхеит, ихазынан, ихазынан. Ну, сыҷкәынгьы хар имам. Аԥхьарбара абжьалмыжьит Аԥсны жәлар рартист Виолетта Маанԥҳа. Лара лоуп 63 шықәса раԥхьа ари аспектакль аҿы апринцесса лроль назыгӡаз. Уажәтәи апремиераҿы апринцесса лхаҿсахьа аԥызҵаз Лана Џьапуаԥҳа лоуп. Аспектакль ахь санаауаз, убасҟак сцәаныррақәа хыжжуан, абри сара сыхәмарран сыҟоушәа аспектакль аҿы. Убас игәныскылеит, убас, ишԥаҟалари ҳәа, изеиԥшрахарызеишь, избанзар усҟан инықәҳаргылоз 62, 63 шықәса рзы даара ажәлар зегь хыҵны аӡә даанхеит ҳәа сыҟам убри аспектакль иахәамԥшыз. Избанзар, уа дыхәмаруан Лео дуӡӡа, Лео Касланӡе. Уажә абра апринцесса лаҳәара саҿын, абна аҳәынҭқар Ҟьантаз дидгыланы ажәа бзиақәа иалымҳәои? Иара дҟьантаз лаԥхьа дахьгылоу, сара убри иасҳәар акәын Лео дуӡӡа. Убри убас исцәуадаҩын, аха иара дааины даасывагылан. Ҳаи, быгәцқьа, иҳәа бара, иҳәа, ари пиесоуп. Сахьынӡаԥхашьоз, сыԥхашьара исхиган, ашьшьыҳәа ахәмарра салагеит. Ари хашҭра ақәым ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа сара сеигәырӷьеит, абас ибзианы, алҵшәа бзиа ахьиуаз иахьатәи аспектакль. Ақәҿиарақәа, сколлектив, стеатр бзиа избо сыԥсҭазаара. Аԥхьарбара есқьынгьы агәыхыҭхыҭра ацуп, асценахь ицәырҵуа рзгьы, уи анҭыҵ аус зуа рзгьы. Я весь спектакль находился за кулисами, потому что следил, чтобы всё было правильно, чтобы всё было застёгнуто, пристёгнуто, то есть, и весь спектакль я смотрел за кулисами. Мне кажется, всё прошло хорошо, главное, чтобы зрителям понравилось, потому что мы в ходе работы всё равно каждый день смотрели спектакль, то есть и с костюмами, и без. И главное, что сегодня вот результат видели зрители, главное, чтобы им понравилось. Я хочу поздравить театр с новым 95-м юбилейным сезоном. Желаю им ярких оваций, ярких премьер, и чтобы абхазский театр процветал. Сгәы иаанагоит, ус ибзиахеит ҳәа. Сымшира, аиеи, иазгәасҭеит. Аспектакль бзиахеит, уаха ибзиан. Нас апремиераҿы есымша угәы хыҭ-хыҭуеит хәыҷӡак, ашәара умоуп, егьиуп. Аха нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, нас ҳаҽеиқәаҳкит, егьит, нас ус иҟоуп ари асцена. Аԥсуа театр аколлектив зыжәҩахыр еибыҭаны зус иазнеиуа коллективуп. Зҟазара ҳараку артистцәа ахәаԥшҩы еснагь изыԥшуп. Аԥсшәа хаа ахьыҩныҩуа акультуратә хәышҭаара, хымԥада, ақәҿиара дуқәа азыԥшуп. Ҳаргьы ирзеиӷьаҳшьоит агәахәтәы хьӡара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.